Un antago, cara riga. Se mi riguarda se ti è in arbaro, ci ti floro e gli diras che la prim tempo jam ne estas mal proxime. Ne estas proxime alla Brenta rivero, kai ci ti mi ofte staras proxime al citiu betula trunco, tiu diras al mi che la vivo finigas por ciui, ancau por tiu betulo ciu certe havis 150 jaroni. Tiu estas nia dimensio. Mi certe ne vivos pli ol 150 jaroi. Malpli estas pli certe. Jen alia dimensio de la historio de nia tero. Ĉi tiu vertikalo kion vi vidas estas sedimento sur maro antikva antaŭ milionoj de jaroj. Ĉi tie oni povas vidi pli de ĉi tiuj sedimentoj. Rigardu ankaŭ ĉi tie. La horizontalo farigis verticalo, cioè di un milione e dai aroi, quindi turnigis de verticalo, de horizontalo a verticalo, qui è l'anca uccitiva, che è anche sulla acqua, che è tie, di cosa senti, che è poste, mi passas ancora un proxime, sedimentoi de antiquega maro, tramaro, mi dir, in rigar. Cio ci parolas pri, antiquegai eventoi, antiquegai da E tie mi suonis l'auton hierau. Nun mi finas con citio villaggio, con la bildo, imagbildo di citio villaggio. Gli seguito.